4 minik. Hah? Bagadang kan ya, mah ko. 5 minik bateh awaknyo. Itu kelas yang itu mah. Berapa minik? 5 minik je banyak MB makan. Itu apa? Itu baru lah. Jadi lo. Jadi, jadi lo. Dulu. Wah, kok ilang lah momennya, kok? Wah, hampir habis kancing. Video YouTube banyak bana lah download. Wah, kirim lah ka YouTube, lihat ka channel wah.